United Democratic Front of Saropatar mate check pen UDFS asong pen pherangke amei kangni pon. United Democratic Front of Saropatar mate check pen UDFS acandidate akehai Semion Rongphar pen pherangke amei kangni pon. Posika check lo ni pai krep clear ni lakhain korai ni Saropatar constituency ke parlo. Dilayan United Democratic Front of Saropatar mate check pen UDFS Semion UDFS acandidate akehai Semion Rongphar pen pherangke amei kangni pon. Lapen kedam tangan ni Karbi Anglong Thomas Council MAC election kepada Ponalong kacepate tun pen remdet postame prato maning cepang sampon cha nesan ke corap lapen UDFS asong ke claim ka cerap dun atumapan ka coropon bokaja pen Mahendra Rongphar Loti Kimi news Karbi Anglong. UDFS office along media ajur po tum nang kahumria pot nili akiro paper piglo asi nanga tuma media hoi pen nili aprangsi nili arna mapane kiro pilo atheke labang so election isek nitum nili pencheng lok nili workers tum an UDFS asongja piduman na pan okran mesen ben kipia pot nili aprangsi arna mapane kiro pilo la pena dun thu bangke labang so election along nitum ingtang rak pen kachusong UDFS along advisor atum conveners atum joint conveners atum lapen polling station along President Secretary pencheng lok klembang pido ana tum hada menili lapang so media hoi penila kiro ponlo la penili tumapan nang churab do tuman cardom man nang churab do tumdo prexam ron penili panni tuman nang kirab do tumdo la pen ke kadoga ve well wishers tum ana pan same nili tum UDFS hoi pen pinili to balang tum pani tum choropon par piglo la pen pinila bangso a press meet along ni tum press meet pen nili tum jasemet pet none phong surubuthara pharman jitu kachepa haipon akehai pi sangpi ka dom terang pi phansame to mehin ben best wishes pidon lo alangli lapang so ang hor en pen surubuthara long ko pi madag akadure asonan akaching thurthe asonan alangli si council long dun pen lam thejai dun pola pen ke surubuthara pharman mesen pen claim pipo pusini ri to mehin pen ning the ponol pen best wishes ame pi ponlo la pen labang so election result lang damlo portangte polling krehini ang bo meken tum polling drok bang ni tum si hailo safa avo phong polling lo rongdo polling lo lapen ke pitia dong lo waisong lo adorso lapen thongnok be lapen ke paklang so la polling drok bang ni tum si hailo congress tum ting bosilong hailo lapen ke BJP tum polling please si haichot lapen EPH tum ekta polling si hailo la sinil tum nona mata ning theklong nitum long raddo itum muthe 196 votes men sinitum na dak mane chipudun de chot tala so 196 itu ke phudun de sidame nituma hin ben doubtful dak do doubtful do theke la hello example bang mali ping tung wopong polling station along ke total vote ke poll loksi 954 ta jitia vote count lo ha dak ballot paper jita check lo ballot paper long ke klang bang ke 950 si klang chot pak pli bang ke vide la son thot si Rong Kimi polling station ong same vote ke dak bangke tum hin bangke doubtful pisi pulo la pen ke hala jitu counting ani same ituma hin bangke phone da je ponong ta masi tum report chipi long ta same hala da counting agent pen phan than lo pen rimati theklong veglo hadak penangan bangke blank ballot paper lo mode seal do veg ni tame seal ka ve a ballot paper bangke box long jitu kaula bangke dopik silalo potangte ni tum hin bangke honde meme labang ke BJP tum ka chepa hai binong ka do ka vela tum ke claim tapen si ka chepa hai pasi tum hin jong koning tum athema ni tum ke claim ke dam tum theklong ba mekalo tum man ong dung ratang support stame wo phong polling lo mage proof masido authority to masi returning officer to masi election officer masi pulo wo phong polling long ke total vote ke poll si 954 ako non la election officer mson declared lo total vote ke lo mangke 950 pote pakli votes vote ke kona do ko sila son doubtful ke to ko ka bangke mane non det kali la penon tum kar no teng pote dak sur bothar chot kali akapre ke din na sunala mangke do la si free and fair election yong si BJP tum pathu potang de sur bothar ra da bangke BJP hange kroi kroi lalo stame pini ani ni tum bangke rat tum jitu amended kipi surubathara rat jitu mandate kipi tum ninga klong men kroilo la pen pherangke amei pen ituma kuputhot keding jikang tumang la henlo kiwang jilanga force me itum UDFS a hin men mangke surubathara long
Ada kuan si dak enitum kacasong nang ji mawai tum kacasong tompon pelo rat makisung osudun arjapo rat makimang osudun kaketa me do thibji pasi langaton pherangke amai hoi pen nili ini pangdak pon 196 pensi nitum remdun derlo ahoga hagitula election officer temben ka declare teng potangte lalo BJP tum nong 2618 nitum manglong lo 2422 tum long second position Loni tumalong nonta Surbathar United Democratic Front of Surbathar long ken tum nonta me conveners do an John conveners do an itum bin dacho tong pe advisor do an itum bin tong pe nonta itum da bang pharin ni thom itum leader tum dak do si ka dog betai itum ning che thesoro lo nili phanda nili long kemna pe to nili phanda ning ke the dolo nili jame alang tum ning ke the dolo la pen kemna lang port ame itum ek live siri tum ta bang ke che song pon po song ladak dolo Surbathar farman ni leke kete me arjapo la ben Surbathar farman jot kali Karbi Anglong a farman ni damtang a porta Karbi logo chole asong do hutame Karbi akehai farman ni arjaplo esi non tame UDFS a platform ben a joksi Surbathar pen chenglok Karbi Anglong along mangke nilutum tame ladak isi kachasong asong ason ing tangra kasoy dum che parjan dun vekpo ke extra parliamentary struggle possible halda apnge election che pati dunde tanon UDFS mangala ke isi parliamentary struggles itum dak song lo election che pati dunlo lasi ki wang jelang a force tame Surbathar long itum kai ke tame itum pu verlo dak kaching tu theson to pigla sarkar pen pinangan dak scheme ang corruption to pig lasi itum nona bangke check and balance adak ko piman itum daga ke chok check do bangke itum ke kai ke tame itum gi isi vigilance son do po la pen ke itum dak corruption ki pa vidaji pan sarkar tum nange peli ateng ben rat tum ke long ji pan ration card pen cheng lok emrega pen cheng lok job card pen cheng lok kapre schemes ko doan itum tak rather long ke peli vek ji pan mage itum kai kia port ame check and balance mai itum dodun po la pen in the coming days itum ansu itum prepare pon thupo